Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين آمين. وقت الظهر إذا زالت الشمس ما لم تحضر العصر. Artinya waktu zuhur itu apabila gelincir matahari selama belum hadir, artinya belum sampai waktu asar. Nah ini perlu diketahui agar kita artinya walaupun mepet waktunya, walaupun di penghujung waktu nyaris sudah lepas waktu zuhur, tapi masih sempat sembahyang zuhur di dalam waktunya. Yaitu waktu zuhur ini yaitu sesudah gelincir matahari selama waktu asar itu belum sampai. Artinya orang belum azan lagi, belum azan asar. Nah itu masih sempat kita sembahyang asar. Kayak misalnya kan di radio itu masih nang model sesudah habis ma'ayat ada membaca salawat itu. Nah itu selama belum azan asar itu masih kita sempat waktu zuhur. Ini harus diketahui. Artinya walaupun nyaris waktu zuhur itu habis, sebelum azan asar itu dikumandangkan, masih sempat kita waktu zuhur. Ini termasuk sembahyang di dalam waktunya. Karena sabda Nabi SAW, afdalul a'mali as-salatu li waqtiha. Sepaling hebat amal itu yaitu adalah sembahyang di waktunya. Artinya masih di dalam waktu zuhur. Lebih-lebih sembahyang itu di awal waktunya. Cuman istilahnya kalau mepet waktunya itu masih bisa waktu zuhur. Syahdan adalah bagi zuhur itu 6 waktu. Pertama waktu fadilah yaitu awalnya. Kedua waktu jawaz yaitu hingga tinggal qadar yang meluaskan sembahyang. Nah jadi zuhur ini ada 6 pembahagian waktunya. Yang pertama yaitu adalah waktunya di awal zuhur. Awal ketika itunya gelincir matahari lalu adzan. Yang kedua yaitu waktu jawaz, artinya boleh-boleh, yaitu hingga tinggal kadar yang meluaskan sembahyang. Nah, artinya masih luas waktu sembahyang itu tadi, cuman tidak di awal orang yang masuk waktu zuhur adzan. Ketiga waktu hurrimat, yaitu akhirnya. Waktu hurrimat ini ditahrimkan, masih dihormati, yaitu akhir waktunya. Qadar yang tiada meluaskan sembahyang dinamai itu waktu hurrimat, karena haram mentakhirkan sembahyang kepadanya, kepada asar. Wah itu modelnya setengah model bila nak habis sudah waktu. Itu waktu yang diharamkan. Karena haram mentakhirkan waktu sembahyang waktu apa aja, zuhur ka asar ka maghrib isya subuh ka melambat-lambatkan hingga sampai akhir menjelang akhir waktu. Itu hukumnya haram. Cuman masih boleh sembahyang itu tadi kepadanya. Tiada menjatuhkan dia di dalamnya. Keempat yaitu waktu darurat, yaitu hilang mane itu yang mencegah, hilang yang mencegah dari segala mani yang lagi akan datang padahal tinggalnya.
Itu yang mencegah waktu sembahyang zuhur itu hilang. Daripada waktu qadar takbiratul ihram. Nah ini sekadar takbiratul ihram, usolli fardal zuhri arba rakaatin Allahu akbar. Itu ada orang asar. Nah itu masih sempat. Jadi membaca yang wajib-wajibnya aja. Fatihah dan bacaan-bacaan yang lain. Atau ada istilahnya membaca surah. Karena waktunya itu sudah waktu darurat, yaitu hilang mani daripada segala mani yang lagi akan datang pada harinya. Tinggal daripada waktu qadar takbiratul ihram. Kelima waktu uzur, yaitu waktu asar bagi musafir. Nah ini sembahyang zuhur di dalam waktu asar. Tapi ini boleh hanya di dalam waktu musafir dalam perjalanan. Kalau memang kada ada kegiatan apa-apa, kada ada kesibukan apa-apa, jangan sampai sembahyang zuhur di dalam waktu asar. Nah ulun ini pian bisa mana aja, tapi terkadang ulun gini bisa neng ini. Kenapa? Kadang-kadang ada tamu datang. Okay. Imbah datang zuhur, imbah zuhur, yaitu anak istirahat setumut, kalinya datang tamu sampai waktu asar. Nah bisa neng itu. Nah ini waktunya dalam keadaan waktu sangat darurat. Ini pun waktu di dalam orang nang sembahyang di dalam perjalanan. Jangan sekali-kali kita melalaikan waktu. Ujar di antara para ulama, para isinya orang-orang saleh, salafus saleh, kalau kita melambat-lambatkan kewajiban kita, kalau kita melambat-lambatkan perintah Allah, kalau kita melambat-lambatkan sembahyang ini, maka Allah pun akan memperlambat apa yang menjadi kehendak keinginan kita. Kita ini kadang-kadang hendak ini bertahun-tahun hanya kabul, hanya tercapai. Bahkan istilahnya lambat laun jauh masanya. Kenapa tidak segera? Karena kita juga yaitu dengan Allah Ta'ala sering melalaikan. Kalau orang-orang soleh bahkan orang-orang wali itu tersirat di hatinya aja sudah terjadi apa yang ia inginkan. Apalagi sampai meminta kepada Allah Ta'ala. Orang-orang soleh, karena orang-orang soleh itu adalah tunduk, sangat taat dan patuh dengan Allah Ta'ala. Sehingga Allah Ta'ala pun yaitu patuh menurut juga apa yang dikehendaki orang wali. Sebagaimana kita juga, kalau anak nampi nama nurut benar, anak nampi nama taat benar, paham mengerti benar, walaupun inya kada berucap, kita berikan, kita istilahnya kabulkan. Tapi amunnya anak nang istilahnya kada menurut, kada taat, atau istilahnya melambat benar, seperti itu juga bermacam-macam alasan kita, yaitu menunda-nunda apa yang menjadi keinginan kita. Itu juga, maka pula kita neng ini hampir semuaan. Cakap anak minta duit dan Allah Ta'ala uji orang Banjar situ saini. Ngerti lah pian bu situ saini bu? Nah kada mengerti bu situ saini. Cakap beranak Arab jalur duit, putusa iki bahasa kitanya gitu nah. Itu situ saini ngaranya bahasa Banjar. Begitu minta duit anak situ saini. Sedangkan kita disuruh oleh kuitan kaina-kaina bermacam-macam alasan. Sedangkan kita hendak meminta lawan sidin sigra situ saya ini. Sama kita hendak meminta lawan Allah Ta'ala sigra cakanya kawa demi ini juga. Bahkan macam hawas Allah itu sampai macam nengga itu. Tapi kita kadang-kadang dengan apa yang disuruh Allah Ta'ala bisa menunda, bahkan bisa kadang menggawi, bisa tidak mengerjakan. Nah walaupun istilahnya di dalam waktu asar, cuman jangan sampai ditinggalkan sembahyang ini. Tarikus salah mal'unun,
fil hayat wa ba'dal mamat, orang yang meninggalkan sembahyang itu dikutuk mulai di dunia sampai ke akhirat, itu dikutuk, jangan sampai ditinggalkan walaupun di dalam waktu asar, yaitu waktu uzur, yaitu waktu asar. Maka bagi musafir yang mengerjakan jamak takhir, jamak takhir. Nah ini kan sembahyangnya lah, sembahyang jamak juga ini. Jamak takhir digabungkan antara zuhur dengan asar. Jadi mengerjakannya itu di dalam waktu asar, asar dahulu baru zuhur. Tuh. Dan yang keenam waktu ikhtiar, yaitu waktu jawaz. Inilah yang tersebut di dalam Tuhfah seperti yang di dalam Majmu'. Nukil artinya dikutip daripada kebanyakan ulama. Waktu jawaz artinya boleh. Bersalahan bagi barang yang dikatakan akan dia oleh qadhi daripada bahwasanya waktu fadilah pada zuhur yaitu awalnya, hingga jadilah bayang-bayang sesuatu seumpama rubuhnya. Nah, ada yang mengatakan qadhi waktu asar itu masih afdol ketika bayang-bayang itu sama lawan tunggul atau kayu. Misalnya itu kan matahari di sana. Nah ini kayu panjangnya misalnya 15 cm. Jadi kena matahari dari sana, lalu di sini ada bayang-bayang 15 cm. Ketika dijatuhkan kayu 15 cm tadi sama lawan bayang-bayang 15 cm, maka itu adalah masih waktu zuhur dan masih afdol. Itu menurut ulama, menurut qadhi. Tapi kita usahakan kalau memang tidak ada kesibukan dan tidak ada sesuatu aral, jangan menunda-nunda waktu dan jangan mengakhir-akhirkan waktu. Tahulah kita umur sampai asar dan menjaminkah umur kita sampai asar? Kadang menjaminnya. Siapa tahu karena menunda waktu zuhur jam 12 lewat 15 menit orang adzan, jam 12:30 meninggal. Nah maka ini boy kita termasuk orang yang meninggalkan sembahyang amunnya mati. Jam 12 lewat 15 menit zuhur orang adzan. Karena istilahnya menunda waktu, kaina dahulu, kada napa-napa juga. Lalu jam 12:30, seperempat jam imbah orang adzan mati, maka kita termasuk mati nang meninggalkan sembahyang. Iya, amun anak kita alim, oh tadi abah nih meninggal nih atau mama meninggal pada sembahyang bagi sidin. Dibayarkan fidyah atau qadha. Dibayarkan fidyah atau qadha. Amun anaknya alim, amunnya anaknya bahlul juga. Kawitan mati menangis benar. Kada tahu nang kewajiban sidin apa-apa. Nah itu sembahyang sidin, puasa sidin. Itu berapa hari sidin enggak ada puasa di bulan Ramadan? Dibayarkan bayar fidyah atau diqadhakan boleh. Itu. Nah ini penting benar lah, penting benar kita belajar dan anak kita juga belajar. Siapa tahu kita nih umur kedadenang tahunnya dan itu rahasia Tuhan matinya itu tadi. Nah siapa tahu mati jam 1, jam 2, jam 3 zuhur balu. Amunnya anak kita tahu kada apa, inya bisa mengqadhakan dan memfidyahkan. Waktu jawaz hingga akhirnya. Kata Syekh Ibnu Hajar di dalam syarah
Ubad, syarah Ubad yang muktamad, artinya diperpagangi, yaitu di dalam Majmu'. Bermula awal waktu asar itu mengiringi akhir waktu zuhur dan kekal waktunya hingga masuk jirim. Jirim itu benda matahari, karena hadis Jibril yang telah terdahulu seperti hadis Bukhari dan Muslim. Wa man adraka raq'atan minal asri qabla an taghruba syamsu faqad adrakal asra. Artinya, dan barang siapa mendapat ia serakaat waktu asar dahulu daripada masuk matahari, maka sanya didapatnyalah sembahyang asar. Dan lagi hadis Muslim, waqtul asri malam taghrubis syamsu. Artinya bermula waktu asar selama belum lagi masuk matahari. Nah, ini pulangan waktu asar nih. Waktu asar. Nang sudah istilahnya detik-detik habis asar, kita dapat serakaat. Usolli fardal asri arba'a rakaatin. Allahu Akbar. Langsung baca Fatihah. Kadang membaca surah, ruku. Kadang membaca istilahnya subhanallah, asal istilahnya tumakninah, bangkit, iktidal, lalu sujud, imbas sujud, duduk antara dua sujud, lalu naik, adzan orang maghrib. Nah, itu kita masih masuk sembahyang di dalam waktu asar. Walaupun istilahnya hanya serakaat saja, kita dapat waktu sembahyang asar. Cuma masih masuk di dalam waktu asar. Itu jadi batas waktu asar ini, yaitu selama belum tenggelam matahari atau masih sempat mendapat waktu sembahyang asar itu serakaat. Amunnya istilahnya kada sempat lagi, nah sesembahyangnya qadha. Jadi niatnya lain lagi. Nah, kalau nang isinya nang tadi masih kau aja lagi usolli fardal asri arba'a rakaatin mustaqbilat qiblati, adaan masih bisa. Kalonya sudah kada sempat lagi, nah lain lagi niatnya usolli fardal asri arba'a rakaatin mustaqbilat qiblati qadha. Karena sudah habis waktu asar. Bermula kata Jibril di dalam hadis itu dengan nisbah bagi waktu asar. Bermula waktu asar yaitu barang yang antara dua ini ditanggungkan ya atas waktu ikhtiar. Syahadan adalah bagi waktu asar itu 7 waktu. Kalau zuhur tadi yaitu ada 6 waktu. Ada asar ini ada 7 waktu. Pertama waktu fadilah yaitu awalnya. Kedua waktu ikhtiar yaitu yang tersebut itu. Ketiga waktu jawaz dengan tiada karohah. Artinya tiada dibenci, kada makruh, yaitu hingga kuning matahari. Misalnya di sebelah sana tuh nah, cahaya matahari ini sudah kuning, artinya kamarian benar sudah harinya. Nah, itu makruh waktu karahah. Tapi boleh-boleh saja dan sosok saja sembahyang. Keempat waktu jawaz serta karahah. Artinya boleh-boleh serta makruh, yaitu kemudian daripada kuning matahari hingga kadar yang meluaskan sembahyang. Kelima waktu hurrimat, artinya diharamkan, yaitu kadar yang tiada meluaskan sembahyang. Bilang anak babaya cukup, bahkan bilang anak kada mayu sembahyang waktu sano 4 rakaat tadi. Keenam waktu uzur yaitu waktu zuhur bagi musafir yang mengerjakan jamak takdim. Nah, ini waktu uzur, sembahyang asar di dalam waktu zuhur.
artinya berdahulu. Nah ini biasanya orang-orang sembahyang yang sedang melakukan perjalanan. Misalnya kayak ziarah ke Hulu Sungai kah, atau ziarah ke Jawa kah, atau umroh dan haji. Ini biasanya terpakai benar nih. Sembahyang zuhur di asar. Kadang-kadang waktu sembahyang asar di waktu zuhur. Bisa. Itu tadi berdahulu, berdudi. Artinya asar dilakukan di dalam waktu zuhur, itu ngarannya jamaknya jamak takdim. Zuhur dilakukan di waktu sembahyang asar, di waktu asar, itu ngarannya jamaknya jamak takhir. Nah karena masalah bicara masalah menjamak, menggabung-gabung itu tadi. Tapi biar kalau orang yang kada terbiasa, yang sembahyang jamak ini, inya merasa asa kada kayak, asa kada kayakin, asa kada kayak. Pakai itu orang yang kada biasa melakukan sembahyang jamak ini, rasa asa terkadang bisa asa kada yakin. Inya mosok tuhur mek rong rakaat, asar barang mek rong rakaat, tuhur karo asar lo mek 4 rakaat. Padahal boleh itu. Bahkan di dalam waktu musafir itu afdal sembahyang nang qasar tadi sebagaimana Nabi. Waktu zuhur. Bahkan pianlah sembahyang nang ini zuhur, asar, maghrib, isya itu dilakukan di dalam satu waktu. Makanya baca 4 sekaligus menggawi. Misalnya kita waktu zuhur, sampai waktu zuhur, lalu kita berniat, aku sembahyangkan fardu zuhur dalam waktunya asar. Berarti kan jamak takhir. Begitu sampai asar, tapi masih dalam perjalanan, amunnya di pesawat atau isinya di pesawat kan masih bisa, amunnya di mobil sulit. Nah itu. Jadi sampai waktu asar masih belum jauh lagi orang adzan. Nah berniat lagi, aku kerjakan sembahyang asar di dalam waktunya. Jam 5:30 lewat 15 menit. Jadi sisa 15 menit lagi. Sisa 15 menit lagi maghrib. Sisa 15 menit lagi maghrib. Nah, bakame 2 menit. Bebaso 3 menit. Berapa? 5 menit. Sisa 10. Baudo berapa? 2 menit. Sisa berapa? Sisa 12 menit. Seperapat jam. Bakame tadi sisa 10. Baudo 2 menit. Berarti sisa 8 menit. Berjalan dari pauduan masuk ke masjid 3 menit. Berarti sisa 5 menit. Nah, sisa 5 menit itu sembahyang jamaknya jamak takhir. Usolli fardal asri raka'ataini qasran majmu'an ila zuhri. Adaan imaman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Sembahyang 2 rakaat, yaitu berapa? Anggaplah 3 menit. Salam imbah itu naik sembahyang zuhur. Usolli fardal zuhri raka'ataini qasran majmu'an ila asri. Adaan imaman lillahi ta'ala, Allahu akbar. Begitu salam ke kanan, salam ke kiri, adzan maghrib. Setelah adzan maghrib lalu sembahyang maghrib 3 rakaat. Imbas sembahyang maghrib langsung sembahyang isya, jamaknya jamak takdim. Berdahulu waktu isya dikerjakan di waktu maghrib. Nah satu waktu mengerjakan sembahyang 4 sembahyang. Zuhur, asar, maghrib, lawan isya. Imbah itu jalannya lagi sampai subuh di dalam perjalanan. Nah ini amunnya kada bisa neng ini, ada kalanya kada sembahyang, ada kalanya kaina sama sekali datang ke rumah. Nah yang dikhawatirkan kalau habis umur di dalam perjalanan, bisa meninggalkan sembahyang. Maka bila orang mati dalam meninggalkan sembahyang, ya termasuk meninggalkan kewajiban ngarannya itu.
dan bila meninggalkan kewajiban ada sanksi hukum dari Allah Ta'ala. Waktu maghrib pulangan nih. Inilah bicara masalah waktunya nih. Kalau nang semalam bicara masalah hukum sembahyangnya. Hukum sembahyang, apa hukum sembahyang itu? Yaitu hukumnya wajib bagi orang yang balik, mukallaf dan berakal. Islam, balik, mukallaf dan berakal. Wajib sembahyang begitu tadi. Bilanya kada sembahyang itu berdosa. Ada semalam pilihan menang kada sembahyang bebas kada berdosa dengan syarat akalnya hilang. Kada tahu di duit lagi, kada tahu di baju, kada tahu di selawar, kada tahu di pakaian. Nah itu kada tahu di apa-apa. Inya itu kada berdosa kada sembahyang karena akalnya kada ada. Nah orang nang kada sembahyang nang semalam nih, selama inya masih meyakini sembahyang itu hukumnya wajib, lantaran inya kada hendak sembahyang aja, tapi inya masih meyakini dan mengiktikadkan hukum sembahyang itu hukumnya wajib, maka orang itu hukumnya fasik. Apabila laki-laki nang fasik kada kawa dijadikan saksi nikah. Kada kawa dijadikan saksi nikah. Amun laki-laki, amunnya bini-bini, bilanya inya berkumpul berempat, semuaan orangnya fasik, kada sembahyang, kada kawa. Nya boleh aja, lalakiannya kada ada, tabarungan mandulang bertahan di kampung. Tabarungan mamuyak, tulak mamuyak bertahan, habis sekampungan mamuyak, tertinggal bebinian aja lagi. Si jannah anak nikah nih. Maka kenapa ditunda-tunda lagi nih? Kenapa ditunda lagi? Ujar jalik, aku jadi ditunda kada jadi nah. Ujar jalik. Ujar umahnya, kaina. Ujar segala minto, ujar calon mintohannya berdua nih. Kaina mahadang bubuhan di kampung sini datang lelakiannya. Kada kawa aja jalik. Harus juga paksa mencari bebinian berempat jadi saksi nikah tadi. Walinya abahnya seorang, saksinya bebinian berempat, mempelainya berdua, ijab kabul. Tapi amunnya nang berempat nang ini kada sing sembahyangan, nah awak dan kada sah nikahnya nang itu. Orang nang waan saksinya nang fasik ini. Orang nang jadi saksi nikah ini tahulah berat 15 syarat nang menjadi saksi nang ini. Nah diantaranya itu jangan sampai saksi nang fasik. Saksi nang fasik. Sembahyang. Nah lagi merimbit-rimbit ngene, amunya laki-laki ka bini-bini ka, laki-laki ka bini-bini ka, kada sembahyang, inya berstatus fasik, kada boleh diberi zakat. Haram hukumnya memberi zakat kepada orang yang fasik, dan yang berzakat wajib menggantiin. Bilanya zakat fitrah 2,5 kilo, bilanya zakat tijarah atau zakat isanya zariyah atau zakat ma'dan dan macam-macam menurut kadar berapa yang dikeluarkan. Bini-bini kah laki-laki kah, kalau statusnya orang inya fasik kada boleh diberi zakat. Bukan hanya itu ittifaq, seluruh ulama mengatakan selama inya meyakini hukum sembahyang itu wajib, cuman inya kada hendak menggawi lantaran kulir dan macam-macam. Lalu inya fasik. Ketika inya miskin fakir, papa kada bisa apa-apa, kada wajib diberi zakat. Tidak boleh, haram hukumnya. Sekalipun inya rumahnya tawing kajang, hatap tarpal buruk benar. Apa jurang gubuk napa? Lebih pada gubuk derita lagi.
Saking fakir miskinnya, alah pada gubuk derita lagi. Tapi orangnya fasik, kada boleh diberi zakat. Haram hukumnya. Kada sah, wajib mengganti. Han kita ini kadang-kadang kada tahu, dikira nang miskin nang itu, dikira nang fakir nang diberi zakat itu, asal rumahnya aja orang Banjar kayak ancak rumbis, itu nang diberi kada. Sekalipun hanya fakir dan miskin, sekalipun hanya papa, kalau orangnya fasik, kalau dia papai, jangan meninggalkan sembahyang anak, cucu, sarumahan, jangan sampai kada sembahyang. Nah, pengalihnya sekadar nang isinya berwudu, lalu isinya sembahyang, kada lawas jua, paling lawas benar 10 menit. Cuma berat bagi umat kita nang di akhir zaman yang ini sembahyang lagi ini. Adapun jika membawai ia kepadanya seperti bahwa adalah antara masuk matahari dan hilang syapak pada negeri yang ada padanya syapak, pada masa malam negeri yang tiada ada padanya syapaknya. Maksudnya ini warna matahari nang merah. Ada negeri satu daerah nang kada kelihatan syapak merah itu ada. Artinya nang penuh dengan hutan, penuh dengan kakayuan. Nah itu bisa kada kelihatan syapak merah yang merah, atau yang tiada hilang syapaknya. Pada surah ini tiada dapat membilangkan hilang syapaknya karena ketiadaan waktu isya pada ketika itu, dan hanya saja sayugianya hendaklah diketahui nisbah masa waktu maghrib negeri yang ada padanya syapak kepada masa malamnya. Maka jika ada masa waktu maghrib, segera ia negeri itu sudus, artinya seperenam malamnya, niscaya kita jadikan sudus malam, artinya 1/6 malam negeri yang tiada padanya syapak atau yang tiada hilangnya syapaknya. Syapak itu model warna matahari merah, itu waktu maghribnya, dan yang tinggal daripadanya waktu isyanya. Dan jika ada ia sangat singkat sekalipun, adalah bagi maghrib itu 6 waktu, dan adalah bagi maghrib itu 6 waktu. Sedikit gila. Pertama waktu fadilah yaitu awalnya, kedua waktu ikhtiar yaitu diberi waktu fadilah tiada lainnya, ketiga waktu jawaz serta karaha itu, kemudian daripada waktu fadilah hingga kadar yang meluaskan sembahyang, dan tersebut di dalam Tuhfah bahwasanya makruh mentakhirkan sembahyang maghrib daripada waktu fadilah atau kaul qadim dan jadid, maka tiada tasawur terupa tergambar atas daripada kaul itu bahwasanya bagi maghrib waktu jawaz dengan tiada karahah. Nah inilah sembahyang maghrib itu makruh mentakhirkan waktu sembahyang maghrib, lain kayak waktu nang zuhur asar. Kalau waktu maghrib ini makruh. Intaha artinya sampai di sini. Jangan ini tuh hai. Cocok aja muridnya orang Hulu Sungai inggih jadi. Baik, jom baca ini tuh hai. Bisa ini tahi ujar. Karena bahasanya bahasa Melayu.
Jadi kan pada kawa ini walaupun bahasa Indonesia dengan bahasa Arab, ada dengan tulisan Arab, tetap digurukan juga. Kau salah baca, salah paham. Namun ini tuhai tadi kurang lebih. Maka mafhum ibarat tuhfah itu mencampakkan, menunjukkan ia atas bahwasanya permulaan waktu jawaz di sini kemudian daripada waktu fadilah. Keempat jasin waktu hurimat, kelima waktu darurat, keenam waktu udzur yaitu waktu isya bagi para yang mengerjakan jamak takhir. Bermula waktu isya Siti Jabal. Ini karena penting benar kita di akhir-akhir zaman nang ini membaca kitab-kitab orang nang sahih. Apalagi kitab-kitab itu dikarang oleh para aulia-aulia orang wali. Di akhir zaman ini sangat penting benar. Karena di akhir zaman ini banyak pahaman-pahaman, aliran-aliran, pahaman-pahaman nang kada semestinya dari Nabi SAW, bahkan isinya nang di luar daripada ijma, qiyas dan ulama. Hati-hati. Sembahyang. Nah, karena di sini karena kita amunnya terus kita baca karena aturan jadi imam. Aturan jadi imam. Nang boleh jadi imam siapa-siapa. Itu karena ada karena di sini karena di akhir ini nang istilahnya makruh jadi imam. Walaupun laki-laki makruh jadi imam. Siapa nang laki-laki makruh jadi imam? Karena kita baca karena kita punya ada laki-laki nang imbah kawin sebelum 7 hari itu makruhnya jadi imam. Jali misalnya mbak nikah nih. Karena pulang jali ya lah. Imbah nikah nih lonjan. Imbah tengah hari nikah. Maghrib jadi imam. Ada boleh. Apalagi subuh jadi imam. Makruh imam. Jangan-jangan subuh 4 rakaat. Karena ada siapa nang boleh jadi imam? Jangan-jangan bini-bini boleh jadi imam. Amun bini-bini boleh jadi imam, kita milih jannah aja. Nah, jadi kan akhir zaman ya Allah penting banget kitab-kitab ini dibaca. Mazhab ini penting dibaca. Apalagi istilahnya karangan-karangan orang soleh. Jem ini kan kada bakal sasat berkitab nang ini. Kitabnya pelangan orang-orang soleh dan ada mazhabnya. Tuh. Amunnya nang kita kada berkitab bah atau kada tahu di kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Al-ilmu hayatul islami wa imadul imani wa man 'allama 'ilman atammallahu ajrahu wa man ta'allama fa'amila 'allamallahu ma lam ya'lam. Bermula ilmu yaitu adalah hayatul Islam, hidupnya Islam. Wa imadul imani dan tihang penyanggap iman. Wa man 'allamal ilman barang siapa belajar ia akan ilmu. Atammallahu ajrahu niscaya menyempurnakan oleh Allah akan pahalanya.
Wa man ta'allama fa'amila. Barang siapa belajar ia, maka ia beramal. Allamallahu ma lam ya'lam. Niscaya Allah melajari akan dia ilmu yang tidak pernah ia lajari, ilmu yang tidak pernah ia ketahui. Nah, ini amunnya kita bahas satu persatu, panjang benar ini hadisnya ini. Amunnya kita bahas satu persatu. Yang pertama, al ilmu hayatul islami, bermula ilmu itulah hidupnya Islam. Seseorang berstatus agama Islam apabila ia kada berilmu, maka Islamnya yang ada di kayanya itu lambat laun akan mati. Lambat laun, lambat laun, lambat laun. Ibarat istilahnya pohon, orang nang istilahnya Islam, tetapi inya kada berilmu, lambat laun satu persatu daun itu gugur dan batang rantingnya pun akan jatuh, akan mati. Karena kadada ilmunya. Walhasil kayak ini mau ada jauh guru baharilah. Kalau orang dah kada berilmu, bila inya beramalan kada awet. Kada awet akan beramalan. Setahun 2 tahun ampih, 2 tahun 3 tahun ampih. Ujar guru bahari kada manuntong. Kenapa? Karena beramal, karena inya tidak berilmu. Yang kedua, atau masih lagi, apabila bola ilmu itu kada dipelajari dan kada dituntut, Islam itu akan mati sendiri. Artinya sunyi, bahkan istilahnya kada ada apa-apanya. Nah, jadi betapa pentingnya ilmu ini. Orang jadi kawa bemaulitan, orang jadi lami bemaulitan, orang rami berselawatan, orang rami dan bermacam-macam. Syiar Islam itu tinggi, makmur dan hidup karena orangnya berilmu. Ini mohon maaf pula, ulun mohon maaf benar nih, terutama tuh keluarga-keluarga ulun nang istilahnya ahli waris, nang bakubur-kubur di sini nih. Lihat aja ya. Amunya nang anak cucunya nang di sini nih, kada ada nang beilmunya. Artinya dalail kada ada ilmunya, burdah kada ada ilmunya, salawat nang kada ada ilmunya, sunyi pian. Kubur nang itu gin. Jadi napa? Jadi sesuatu yang menyeramkan. Coba amun anak-anaknya berilmu, amun cucu-cucunya berilmu. Amun sampai tak kumpul di sini nang meninggal di sini, kalau kada salah catatannya 71 kah 70 berapa kah. Nah itu kali 2 aja anaknya. 71 kali 2 berapa? 141. Anaknya aja belum cucunya. Anaknya aja kali 2 kali 71 sudah 142, belum cucunya pulang. Saikung aja cucunya kali 71 tadi 200-an. Coba itu kalau membaca dalail nang 10-15 saja gin membaca dalail, membaca burdah. Wah, hidup suasananya kubur itu. Nah, jadi penting benar ilmu nang ini. Satu-satunya istilahnya ilmu nang ini adanya yaitu di majlis-majlis, di pondok-pondok. Ulun malaman itu sampai ta suara. Ulun dang sanak ulun nang istilahnya nang kubur ini itulah merupakan kita bedang sanak. Ayo sekolahkan anak ke agama, sekolahkan anak ke pondok. Dan wahai ini pondok kada kabahari lagi sudah ada dunianya, ada akhiratnya. Eta. Amun lagi wahai ini kita belum lagi. Coba karena kita amannya sudah masuk ke kubur sana, hanya tahu. Kayak ini keadaan anak, kayak ini keadaan cucu, kayak ini keadaan harta nang sepeninggalan aku. Harta nang kada kawa dipisah-pisah. Bagi seseorang itulah meninggal anak. Meninggal anak itu harta yang paling
Nah, kalau anaknya gini bisa termasuk tadi, luar biasa. Yang kedua, imadul imani, tihang penyanggak iman. Biar nang kayak apa? Kalau ilmunya kadada, iman itu bisa turun, bisa menaik. Apalagi kalau kada salah itulah warujihat imanuna bima tazidu ta'atil insani wa naqsuha bi nafsiha. Kalau kada salah itu warujihat imanuna bima tazidu ta'atil insani wa naqsuha bi nafsiha. Berat iman seseorang itu tergantung amalnya. Dan bilanya bertambah amalnya, bertambah juga imannya. Bila berkurang amalnya, berkurang juga imannya. Bilanya bertambah taatnya, bertambah juga imannya. Bila berkurang taatnya, berkurang juga imannya. Taat seseorang dan amal seseorang itu bergantung kepada ilmunya. Amal seseorang itu bergantung kepada ilmunya. Amunya ilmunya membaca salawat kada membaca salawat. Amunya ilmunya membaca sembahyang hadiah kada ada ilmunya kada kau sembahyang hadiah. Termasuk yang lain-lainnya. Maka bila dia bertambah amal, bertambah iman. Berkurang amal, berkurang iman. Itu kalau kada salah itu warujihat imanuna bima tajidu ta'atil insani wa naqsuha bi naqsiha. Nah, terus yang ketiga, waman 'allama ilman atamallahu ajrahu. Barang siapa belajar ia akan satu ilmu, niscaya menyempurnakan Allah taala akan pahalanya. Nah, ini pula sedikit kita misalnya kita sembahyang, misalnya kita puasa, misalnya kita membaca. Napa aja yang dibaca? Apabila kita belajar ilmu sembahyang, belajar ilmu puasa, belajar ilmu membaca, maka disempurnakan pahala sembahyang kita, disempurnakan pahala salawat kita, disempurnakan pahala membaca kita. Jadi anak sembahyang belajar dahulu. Hendak membaca bacaan apa aja, belajar dahulu. Kalau Al-Quran, belajar tajwidnya. Belajar istilahnya hukum bacaan Al-Quran. Nah, ini pula masalah belajar ini tidak ada batasan umur, tua atau isinya masih muda, masih kanak, tidak ada batasan umur. Ini mohon maaf pula, mohon maaf. Nang di sini tadi kan barang siapa belajar ilmu, maka Allah sempurnakan pahalanya, pahala amalnya tadi. Misalnya bacaan, nang dibaca misalnya tasbih. Padahal nang dibaca tasbih. Atau isinya apa? Zikir. Orang membaca subhanallah. Subhanallah. Itu kan ada huruf ba. Huruf ba itu huruf apa? Huruf qalqalah wajib dibaca mantul. Subhanallah. Amunya subhanallah. Kada bakal kalah. Itu tasbih atau misalnya membaca lagi membaca apa? Membaca salawat. Orang bacanya Allahumma shol. Ini latih bibir saya. Allahumma sholli. Ini nak ke bawah. Sholli. Yang baca Allahumma Allahumma orang sholli bukan sal, lain pahalanya. Membaca salawat bilanya kada belajar, kada disempurnakan pahalanya. Jadi penting benar pian.
Ini nah. Bubuhan maulid, bubuhan nang pamaulitan, bubuhan nang pembacaan. Kada terima nang ujar kulinya kada mau datang lagi mengaji. Belajar kada, datang kada lagi. Ada nama anggap datang kawadah ulun ke rumah guru, ulun ngene guru disuruh orang membaca maulid. Ulun guru ditunjuk disuruh orang membaca maulid. Kayak apa? Ujarku jangan. Kada datang lagi ke rumah. Mengajikan kada lagi. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Taibah, ya Taibah, ya Dawal ayana, tokna wal, ya Allah. Nang ini nak minta izin lan ulun nak minta baca maulid disuruh orang jar. Ujarku jangan, kan datang lagi. Beilang aja ke rumah kada lagi. Apalagi mengaji. Sakingnya aku kada tahu juga. Sekali menyair, maka nyaring bener. No, ndak kayak gini. Ya Taibah, ya cucuk juga ya Allah. Ada puas bersila betul. Ujarinya rame, ujar Nabi kada rame. Ujarnya baik, ujar Allah kada baik. Mau apa? Belajar nang itu. Man 'allama ilman atammallahu ajrahu. Barang siapa belajar akan ilmu, niscaya Allah sempurnakan pahalanya. Bilanya belajar membaca Al-Quran, ketika membaca Al-Quran, Allah sempurnakan pahala bacaan Al-Quran. Bilanya belajar membaca salawat, Allah sempurnakan pahalanya membaca salawat. Bilanya sembahyang, belajar sembahyang, Allah sempurnakan pahala sembahyangnya, dan seterusnya itu. Jangan supan. Belajar. Nang sebutingnya jangan gengsi. Belajar londali. Belajar londali. Adzan. Bila belajar adzan, lalunya adzan, Allah sempurnakan pahala adzannya. Adzan, kada belajar, Allah kada menyempurnakan pahalanya. Belajar lonjali. Jangan gengsi. Karena memandang satu jali orangnya anom. Awaknya halus. Ini mohon maaf deh lah. Ikam jangan gengsi bila jalan jali. Jangan ikam memandang jali itu orangnya anu, tuha aku. Jali itu halus, aku kenal. Lalu gengsi belajar lawan jali. Ada jali, sini. Ayo ke sini. Coba aja dulu.
Jelas deh. Orang belajar. Ini mohon maaf Hamidi nih, saking gengsinya. Satu inya umur, dua awaknya halus. Seorang umur tua awak ganas. Kan mau belajar. Bro banget. Allah Rabbi. Baik belajar disempurnakan pahalanya amun belajar adzan. Jangan anggap sepele. Adzan itu bah kada gegampangan. Menurut kisah dalam satu riwayat, bubuhan Bilal di dunia. Artinya orang-orang nang adzan dilanggar di masjid di musola. Orang-orang nang adzan dilanggar di masjid di musola. Bubuhan nang jadi Bilal, bubuhan nang tukang adzan, itu karena masuk surga di bawah panji-panji Sayyidina Bilal. Masuk surga di bawah panji-panji Sayyidina Bilal. Dan Sayyidina Bilal ini di padang mahsyar, manusia mulai zaman umat Nabi Adam sampai umat Nabi kita Muhammad yang terakhir, itu nang paling terkenal, nang bisa dipinandi orang adalah bubuhan di bawah panji-panji Sayyidina Bilal. Kenapa? Karena panji-panji Sayyidina Bilal ini cirinya tinggi daripada yang lain. Itu seluruh muadzin di dunia nang ini, baik nang dilanggar di musola di masjid, itu karena masuk surganya di bawah panji-panji Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal ini orang nang nomor 1 deket lawan Nabi. Orang nang nomor 1 dekat lawan Nabi. Jadi belajar aja. Wa man ta'allama fa'amila. Barang siapa belajar, fa'amila lalu ia beramal. Artinya menuntut ilmu diamalkannya. Allamallahu ma lam ya'lam. Niscaya Allah melajari akan dia malam ya'lam, ilmu nang inya tidak mengetahui. Ujar bahasa orang Banjar, ilmu laduni. Orang nang dapat ilmu laduni nang ini tahulah. Nang mengaku bunyi ilmu laduni nih. Nang mengaku ilmu laduni nih di kampung-kampung. Artinya tanpa berguru aku dapat ilmunya. Nang bunyi mengaku ilmu laduni nih. Seorang belajar di mana dahulunya? Dan sejauh mana mengamalkan ilmu nang itu? Nah ini banyak ini. Kada ada berguru ya. Kada ada siapa-siapa gurunya. Si anu kada ada gurunya. Inya dapat ilmu laduni. Ini hati-hati. Jangan kita terpengaruh tahun 4 itihi. Kalau perlu istilahnya buka sejarah riwayatnya, siapa gurunya, napa kitabnya, diamalkannya juga apa sudah. Kalau makinya mengamalkan, ikhlas juga kayaknya mengamalkan. Hanyar dapat ilmu nang kada pernah inya belajar di bari. Artinya alim menuntut ilmu seluruh alim lalu mengamalkan, hanyar inya mendapat ilmu nang kada pernah belajar, ilmu nang kada pernah inya ketahui. Situ saya ini dapat ilmu. Ini banyak pian di akhir-akhir zaman. Ulun nang di kampung-kampung kita, di balai-balai kita ini, hati-hati. Nang kisah ilmu laduni. Nang kisah ilmu istilahnya nang tanpa belajar. Gurunya kada ada siapa. Ini dianggap istilahnya orang wali yang membisiki, dianggap malaikat yang membisiki, dianggap roh-roh ini yang membisiki. Tidak. Ilmu nang laduni nang ini, ilmu nang buju-buju ruah binang barian nang ini, itu hasil daripada inya mengamalkan ilmu nang pernah inya tuntut.
Ini kan banyak amun di wadah kita ini kada ada buah. Insya Allah kada ada. Maka ini pian banyak ini ujung-ujungnya nang pernah datang ke rumah ulun ini ujung-ujungnya lawan anak tak pisah, lawan bini tak pisah, harta habis. Nang gara-gara mengaji lawan guru nang ilmunya ladun ini nah. Nang gara-gara mengaji lawan guru, seorang guru nang ujar ilmunya ladun ini. Ujung-ujungnya lawan anak tak pisah, lawan bini tak pisah, harta habis. Ini pian kada sedikit nang datang ke dahulu. Baik bininya maupun nang guru ja kayak palaki ulun nih guru. Salawas mengaji guru aja. Kada suah lagi menggatuk ulu. Ada juga nang kayak gitu. Ai pian menanak ulun sampai orangnya ada. Guru laki ulun guru ai. Salawas mengaji nang ini kada suah lagi menggatuk ulut. Di dalam kamar aja guru mahal cuma guru aja ulun nang kada paham yang ini nah bilanya jam 9 lambat menyurungi emanya nyari itu. Apalagi misalnya imbah mengaji ruku minta lawan bini, imbah mengaji nih lawan guru nang ilmu gurunya nih ilmu nang ilmu laduni, imbah mengaji minta ruku lawan bini. Kada satu dua banyak pian bini-bini nang datang ada ulun ini. Di mana kita di tirusan nih. Yuk, serang aja terusan ini. Ada nang guru kayak panah lagi ulun ini imbah mengaji guru kada tahu lagi mau ngkosi anak kada bisa, begawi kada lagi, bacari kada lagi, bahuma segala macam nang itu. Ini ujar gurunya ini guru itu ilmunya nang itu nah, ilmu datang di atas langit. Ada bisa. Imbah mengaji. Sedangkan mau ngkosi anak bini itu wajib. Mau ngkosi anak bini itu wajib. Wajib mengkosi anak bini. Sembahyang din 1000 rakaat. Lawan mau ngkosi anak bini sehari begawi. Lebih hebat nang sehari begawi itu ketimbang istilahnya sembahyang 1000 rakaat. Dengarakan. Nang mengaji nang bunyi suluk, nang mengaji bunyi khalwat, nang mengaji bunyi nang macam-macam di dalam kamar kada sing keluaran. Maka dalil alasannya mengikuti Rasulullah. Di mana? Di dalam guha. Kaji dahulu masalah Rasulullah. Sebelum Rasulullah masuk ke dalam guha, sebelum Rasulullah masuk khalwat, sebelum Rasulullah ujlah, sidin berusaha sugih Nabi berusaha. Imbah sidin berusaha sugih, lalu sidin masuk ke guha 3 hari, lalu sidin masuk ke guha 7 hari, lalu sidin masuk ke guha 21 hari, lalu sidin masuk ke guha 41 hari, lalu sidin masuk ke guha sampai 3 bulan 100 hari. Tapi anak bini sidin ungkusnya kada kurang-kurang. Seorang masuk kamar, seorang masuk khalwat, seorang masuk ujrah, seorang istilahnya ini macam anak bini kuriakan menangis. Nang lebih parah lagi, khalwat, ujrah, anak bini ke situ kemari berhutang di warung, berhutang beres, berhutang gula, berhutang kopi, berhutang iwak, sampai ruko seorang bini mau tangakan ke warung. Ini ada di wadah kita nang ini. Kenapa kalau jadi tebukan ini? Imbah mengaji lalu
Sampai-sampai tetangga bepengantinannya tuh kada menggani. Sampai-sampai tetangga bepengantinannya tuh kada menggani. Alasan sembahyang 1000 rakaat gen. Lawan nang itu tadi hebat nang itu tadi. Ada muluna, coba kita rasakan pula. Ini khususnya ibu-ibu. Bu, sampian riwang lawan tetangga nang hajatan pangantinan nang itu nah. Adalah sampian bu merasa istilahnya amal ini hebat banget. Bahkan kayak biasa. Padahal itu kayak pahalanya luar biasa, tahu lah menolongi hamba Allah yang kesusahan. Tapi kalau sembian sembahyang mah Allahu Akbar, sembian merokok kabeh. Sami Allah liman hamidah. Aku sing mlebu surga dhewe. Allahu Akbar, kabeh merokok aku surga. Kenapa? Karena ujub dengan ibadah tadi. Padahal kita riwangkan biasa-biasa. Padahal pahalanya kan ibadah rewang itu pahalanya. Karena apa? Itu ikhlas, kada bercampur ujub, kada bercampur riya dan macam-macam. Itu. Nah ini man ta'allama fa'amila, barang siapa belajar maka ia mengamalkan akan ilmunya. Allamallahu ma lam ya'lam, niscaya Allah melajari akan dia akan ilmu nang inya kada ketahui. Nah sini aja dulu belah limpat sudah kita waktu asar. Nah itu hati-hati buai, hati-hati mengaji, hati-hati menuntut ilmu, dan hati-hati istilahnya masalah pengajian nang istilahnya ilmu-ilmu nang disampaikan. Maklum lah wayah ini itu tadi. Apalagi nang kisah gurunya tadi, ilmunya ilmu laduni, bunyinya ilmunya datang di atas langit, Jibril lah, Mikail lah, istilahnya Israfil lah, bunyi nang istilahnya roh-roh orang soleh lah, bunyi nang orang nang gaib macam-macam lah. Jangan mudah percaya nang itu. Nang ujung-ujungnya kaina lawan anak kada karuan ta ungkusi, kada karuan ta gaduhi, kada karuan ta rusi, lawan bini kada bakal baikan, harta habis. Banyak. Ulun biar jakanya nang datang pada ulun sekadar madokan gitu aja kada apa-apa. Anak minta hutang bini ulun ada di saksi nangaran ulun ningali ya, padahal anak berdua nang diungkusi, rumah 2 nang dibayari, belum nang andika berataan nang ini, belum gini nah kada bakat tuntungan gawian istilahnya pendopo majlis juga nah tuh pelatarannya kada bakat tuntungan nangaran anak minta hutang asam maras dihutangi sampai ini kena bayar. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakati ulimanna. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Berilaan pula nggih banyak-banyak minta rida minta ampun.